Accá, Mukar tibitti ARSA Ruáingga Themedoye uggúa beci dhoóñr goríyore Bormar hókumotoré sebok diyé bóliyore Bormar telibicónotti zanar. Bormar telibicónotti zanar de, endila zanar. Ítara foóila ARSA hoóde íba mazóttu mikká nái hoóil, foóila asé hoóil, abbar mazóttu mikká nái hoóil. Yá hoódde abbar asé. Tóile ziyán gari maijjé, gari híyan lekóiya ókkole goto 22 taríkor din Kuñir Hálir mazé maijjé en hoiyé. Kuñir Hálir mazé maijjé hoiyóre fore aziya hoódde ki Tumburu de boinatti boli bazar zadde manúic asé fóñti transfer goródde manúic. De boinatti boli bazar zadde. Tóile tará fotór mazé main buwa garaiyóre fúraiyé en hoór. Tóile fúraiyé en hoódde Borma hotá loiyóre Bormáttu de asé cisíyan, Bormár midiya ókkole elan goijjé. De boinatti boli bazar zadde. Lekin manúic no more. Uggúa manúic moijjé né náki gaa óiye en hoilé duk faiyé, ar baki manúic no more. Tóile Bormar hókumotor zedún dheñra ó, zedún hádsa ókkol ó, héçe manúic no more. Kiyólla? Tará héçe luwar manúic di feçá de. Tará luwar manúic mozbut goríyore luwa loi banai di feçá de. Bana draibar zibá asé, híba uggúa taa duwa. Hétolla draibar uggúa duk fa de. Íba atikká utikká more, baki draibar zibá asé íba duk fa de. Baki ín beggín luwar manúic de hétolla ítara zaigói fare ódode. Tóile yíanor babote AA olattu fusár goijjé. AA olattu fusár goijjé, ítara hoódde Bormar hókumote de asé, ítarare basai raikké de, ítarar bonduk loiyóre taráre maredde. Bormar hókumote taráre basai raikké de, tarár bonduk loiyóre taráre maredde. Ítara aksar estemal gorédde ín Bormaye diyé de bonduk en hoór. Mok bagi zibá asé, ítara hoódde aksar tará de asé Bormar bonduk estemal gorídde, Bormar hókumote diyé de hétolla estemal gorí faredde, íba de asé Bormaye ziañta raikké de guruf íbare. Híba Bormaye ziañta raikké de, íba Bormaye banaiyé de. Éinla hoór. Bormaye banaiyé de yó hoór, Bormaye ziañta raikké de yó en hoór. Same to same hotá íba añár koume yó hoór. Étolla ikká aiccúm. Tóile Bormaye basai raikké, Bormaye maijjé, Bormare maribálla bóliyore, héen hoódde óile, noóile hítarattú éndila taakot ó nái, cókti ó nái, hítarattú manúic ó nái. Bol ó nái, mane kessú nái eri. Toi ítara bonduk diyóre ítarare mara bad de. Ítarar hotáttu hotá yían aiyér. Ítara aiyér de no, sáfi goríyore, kainsu kain hoódde íte de asé juab dedduwa. Kainsu kain hoódde zibá niki de asé Voice of Mok bagi, híte juab dedde. Yíanor babote Bomu Win Zaw Oo hoódde zibá e elakar zimmadar. Hé Win Zaw Oore fusár goijjér ar hoódde añáráttu en tóile eriyó lora foribó. Baden Arakan Salvation Army Ruáingar matá tas, híbareyó lora foribó. Hone hoódde, Bomu Win Zaw Oo hoódde híte. Duni fathire mountok gora foribó añáráttu, en hoódde. Tóile duni fathire mountok gora foribó en hoilé, mazottí abbar kainsu kar loiyóre telifón goijjé, telifónor mazé RFA olaye hotá hoódde. Tóile te hoódde, hoódde ítarare mountok gora forer, hítarare tuáñra bonduk diyóre tuáñrare hámla gorabó dóile taráre mountok gora noforer. Hotá hítara etodin baade ziyán awaz diyé, goto dui sair din age, zibá niki dui tin din age, Pensan Mroni mazé YLO UWSA r mitin óiye dé éçe, ítara 30 bosóror ekkána goijjé dé éçe, tarár éçe yó Mog bagi zibá niki dhoóñr asé, Thuemra nai. E Thuemra naiye de asé hotá yián hoiyé. Híte ek teki añáráre Bangali estemal goré, ar ek teki añáráre de asé Bormár hókumote banai diyé dé, héndilla hoiyóre estemal goré. Ítara ya hoódde, hotá yián ya hoódde ya. Mani, korib dui tin bar hoiyé dé, Bormár hókumotor bonduk estemal gorér en hoiyé dé, yián korib dui bar ya tin bar hoiyé dé. Mani, ítara, duniyawalar ziín riport diya foré, riportor mazé dui tin bar anik riport dilo dé eriya híinor babote. Híino ge mac ibát soledde, ibár mazé hoódde. Lekin yar age añár koume hoiyé, añár koume de asé, honó mikkátte information faiyé óibo, no óiyo keéngorí hoóir, óiyo keéngorí hoóir. Añár koume hoiyé, óite fare ítara yó añár koumottú fúniyoré hoór hotá iín. Añár koume hoiyé. Bormár hókumote banai diyé dé armi ibá Ruáingalla boinné dé noó. Tóile yar baade zaiyóre ar kobi kobi ki hoó, aró baár decór mazé de asé ki nam hoó, foóila foóila Bormár hókumote hoóilo, tinnúa sairgúa maincór de asé nam bazai dil Bormár hókumote. Uggúa, ítara gongori hoói no zane hísafe Attuilla Maruf eng hoiyé dé, Attuilla Maruf eng hoó. Tóile héndilla aró uggúa, Ataulla eng hoó, índilla hoiyóre de asé tara sistem banaiyóre hoó dé eriya. Toi ín ebbere bicí hoiyé de asé age age. Ataulla Pakistanottú aiccé, Attuilla Maruf hoó dé ibá de asé Saudi Arobottú giyé, eng hoiyóre age detail ókkol dito. Yá, yíanottú zai, hítara íntú zaiyóre goittó, eng hoitó, yá zettór mazé kissú din age añárar nizor guñça koume kissú kissú maincé hotá iín hoónor zoriya, honnín Bormár hókumote banaiyé dé, eng hoóil dé, Bormár hókumote banaiyóre ítararé eri diyé dé, eng hoór. Bormár hókumote elan gorédde ki, ezzon Saudi Arobottú, ezzon Pakistanottú miliyóre ham iín goijjé dé, eng hoiyé dé, eng hoór. Ítara hoódde noó, Bormáye banai diyé dé, eng hoór. Héen goitté goitté aziya zaiyóre hone hoódde, Bormár midiya ókkole ar kainsu kain hoódde íte hoódde Bormár átiyar loiyóre Bormáre maredde, Bormáye mara badde plan goríyoré héen hoór. Añára gínottú fúniyóre, kiyá añára gún boóut laga bosá táke, ekká ekká asara kusara hamor mazé hé hísabor uore óite fare, kintu fúinne noóile añára gínor boyes, ziyót yót de añárar boyes asé, óite fare honó boyesottú fúinne, ítara hotá yían hoór. Tóile yíanottú kéyal goró, dini yíanok, honnán, yá Attuilla Maru, zibá asé, zibá hoór, añára tó manúic de ónno fair, honnúa no honnúa, e Attuilla Maru hoódde híbaye goríle gorók, Ataulla hoódde híbaye goríle gorók, zibá Bormár hókumote banai dile dók, lekin añárattú guñça zatittú bicí faida óiye de yían kissúta añára buzír. Keén buzór, añárattú uggúa endila komiti bicí zorurot. Aijja 2012 mazé endila komiti húni ki nái de, étalla bóliyóre añáráre goru, januaror udda estemal no goré de, héndila estemal goijjé. Lekin ehón ar estemal goríbar surot hítarattú íba ki óigiyoi, fúrai giyói. Añárattú uggúa asé de étalla. Ki hoódde? Hítara nam dedde añára Ruáingga. Keén hoódde? Añára Ruáingga. Eén hoiyóre nam dedde, yían añáralla bóliyóre dil fáça kúci. Añáralla bóliyóre yían ki kúci? Dil fáça kúci. Mone hoilé Attuilla Maruk banók, yá mone hoilé Ataulla hoódde híbaye banók, yá Bormár hókumote banai dók, tuáñrattú nái de banai diyé eén hoitó saá deri. Hoódde tuáñrattú armi nái, tuáñrar uggúa banai diyé na. Bekkín koumottú asé eén hoiyóre zudi banai diyé de, e zani goijjé de óile Bormár hókumote yían honó hóraf noór. Lekin tará de eén hoór, añára Ruáingga koumolla tíaiyí de eén hoódde, yían very, very kúcir hotá. Bicí strong kúcir hotá. Añára yíanor mazé bicí kúci fil gorí, añárattú uggúa endila. Zibá niki háñddi sára norom insán de asé, uggúa nuinnar dóil, nuinna udda bazíle fure, añáráre maille udda no fure de, héndila uggúa insán accílam de eçé, aziya garíre tíya garái plastikor hóilla ura fán uraiyé de, híba óiye de Arakan Salvation Army Rohingyar matár tas. Bormar hókumotoré dhor di, mane, koume biccác nogoré, ibá noó. Sóijjil goijjé dé, luwaiyé dé, honó dhaotte en hoó dé, koume biccác nogoré. Nogoró adde goró, kiyé goríba, kiyé nogoríba, yíanollá noó. Ekkán buzonor mazé aiyé dé, yían ki en hoilé, Bormar hókumotor garíre dase tular balúc urafán uraiyé dé, híba óiye dé Arkan Salvation Army. Íba ze óibok, híba ze banai dibo dók, ze óibok, lekin añárar ducmonoré maijjé en hoilé, bas, añára yíanor mazé behétor kúci ehsas gorí. Añára yó uggúa behétor kúci ehsas gorí dé héçe bútotti. Tóile onora aró beci kucíc goró, tarare fua uggúa nicá hár, nicá hádde íbaré, nicá naháibollá foóila nizor maa bafe ruké, faraillaiye ruké, fulic fiyadaiye ruké, hókumote ruké, guñça decóittaiye dua goré. Tuáñra dua goró, tará aró beci behétor bála goríyoré koumolla gorí fare fán, íba óiye dé añárar beci, íba hóraf, hóraf koddíre, hóraf fottí gomot loi zagói fán Allar mazé. Yíanolla dua gorón beci behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.